Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Kali ini Mas Bakti Channel akan memberikan ilmu dan informasi yang sangat bermanfaat, yaitu tentang. Sebelum kita lanjut, silahkan teman-teman klik subscribe agar teman-teman tidak ketinggalan ilmu dan informasi yang bermanfaat lainnya. Klik like dan tulis komentar jika ada sesuatu yang ingin disampaikan pada video ini. Dan jangan lupa bagikan ke teman-teman lainnya melalui akun media sosial Anda, karena berbagi itu indah dan tentunya lebih indah daripada kenangan bersama mantan. Bruxism adalah kondisi di mana seseorang seringkali menggemertakkan, menekan atau menggesekkan giginya ke atas dan ke bawah maupun ke kanan dan ke kiri secara tidak sadar. Bruxism tahap awal tidak membutuhkan pengobatan khusus. Namun jika bruxism sudah menjadi kebiasaan, hal itu bisa menimbulkan dampak yang lebih besar seperti kerusakan gigi, sakit kepala, gangguan pada rahang, dan masalah lainnya. Pada banyak kasus, bruxism terjadi secara spontan saat seseorang sedang berkonsentrasi, sedang merasa cemas, atau sedang mengalami stres yang berlebihan. Hampir 80% kebiasaan bruxism terjadi pada malam hari saat seseorang sedang tidur. Kebiasaan seseorang menggemertakkan dan menggesekkan gigi secara tidak sadar pada malam hari atau disebut dengan sleep bruxism sering dikaitkan dengan gangguan tidur. Umumnya orang yang memiliki kebiasaan sleep bruxism juga memiliki kebiasaan lain yang berkaitan dengan gangguan tidur, seperti mendengkur atau henti napas sejenak pada saat tidur, atau disebut dengan sleep apnea. Kebanyakan orang tidak menyadari kebiasaan ini sampai akhirnya timbul komplikasi. Oleh karena itu, penting bagi kita semua untuk mengetahui penyebab dan gejala bruxism agar terhindar dari dampak yang lebih besar. Bruxism juga sering terjadi pada anak-anak ketika pertama kali mereka tumbuh gigi. Kebiasaan bruxism akan terulang ketika mereka mulai memiliki gigi permanen. Kebiasaan itu biasanya akan berhenti saat mereka memasuki masa remaja. Sama seperti orang dewasa, bruxism pada anak-anak biasanya terjadi karena stres, misalnya saat akan menghadapi ujian sekolah. Di samping faktor psikologis, bruxism pada anak-anak juga terjadi karena pengaruh penyakit lain seperti kekurangan gizi, alergi, gangguan cacing kremi, dan gangguan endokrin. Pengawasan dan perhatian penuh dari orang tua untuk membantu meredakan bruxism pada anak. Bruxism tidak terjadi setiap saat, melainkan muncul saat seseorang sedang dalam kondisi tertentu, misalnya saat dalam tekanan besar. Sampai saat ini belum diketahui secara pasti hal-hal apa saja yang menjadi penyebab bruxism. Namun ada beberapa faktor fisik dan psikologis yang bisa menjadi pemicu terjadinya bruxism. Berikut beberapa faktor fisik dan psikologis yang bisa menjadi pemicu terjadinya bruxism. Cemas, stres, marah, frustasi atau tegang. Ciri kepribadian yang agresif, kompetitif atau hiperaktif. Gangguan tidur seperti insomnia dan sleep apnea. Susunan gigi yang kurang rata antara bagian atas dan bagian bawah. Respon terhadap nyeri akibat tumbuh gigi atau sakit telinga. Efek samping obat-obatan, penotiazin, dan beberapa obat antidepresan tertentu. Asam lambung naik ke tenggorokan. Gaya hidup tidak sehat seperti merokok, mengkonsumsi alkohol, atau menggunakan narkoba. Bruxism bisa menimbulkan dampak serius jika dibiarkan begitu saja. Dianjurkan untuk menemui tim medis jika mengalami gejala-gejala seperti di bawah ini: sakit rahang, sakit telinga, sakit kepala, gangguan makan, insomnia,
gigi menjadi lebih sensitif, enamel gigi mengaus, gigi retak dan terasa longgar, muncul lekukan-lekukan di lidah, mengeluarkan suara yang mengganggu tidur, kesulitan membuka mulut. Diagnosis merupakan langkah tim medis untuk mengidentifikasi penyakit atau kondisi yang menjelaskan gejala dan tanda-tanda yang dialami oleh pasien. Pemeriksaan fisik yang dilakukan oleh tim medis biasanya sudah cukup untuk menegakkan diagnosis bruxism. Tim medis akan memeriksa kondisi gigi dan rahang pasien untuk melihat sejauh mana tingkat pengikisan atau kerusakan pada gigi. Tim medis juga akan mencari tahu apa penyebab masalah tersebut dengan cara bertanya kepada pasien seputar gejala yang dirasakan. Setelah semua dilakukan, tim medis akan memberikan penanganan yang tepat sesuai dengan kondisi pasien. Pada kebanyakan kasus, bruxism tidak memerlukan penanganan khusus. Anak-anak yang mengalami bruxism bisa sembuh dengan sendirinya tanpa pengobatan khusus seiring mereka tumbuh. Orang dewasa yang mengalami bruxism juga tidak memerlukan terapi tertentu untuk menyembuhkannya. Meskipun demikian, jika masalah yang dialami cukup serius, seseorang disarankan untuk menjalani serangkaian pengobatan. Jenis pengobatan itu disesuaikan dengan kondisi pasien dan penyebab munculnya bruxism. Menggunakan pelindung mulut atau mouth guard atau behel untuk meratakan gigi dan merapikan gigi yang longgar. Menggunakan crown gigi untuk memperbaiki susunan dan permukaan gigi serta mencegah keausan pada gigi. Melakukan terapi meditasi, terapi perilaku, serta terapi biofeedback. Mengonsumsi obat relaksan otot dan melakukan suntik botox. Pengobatan mandiri dengan cara mengompres bagian yang terasa sakit dan melakukan pijatan di otot-otot yang sakit. Ada beberapa langkah yang bisa ditempuh untuk mencegah bruxism, yaitu antara lain: hindari alkohol, hindari minuman yang mengandung banyak kafein seperti kopi dan coklat, hindari minuman bersoda, jauhkan diri dari kebiasaan menggigit-gigit pensil atau pulpen, kurangi kebiasaan makan permen karet. Lemaskan rahang sebelum tidur dengan cara meletakkan handuk hangat di bagian pipi dan telinga setiap hari. Berlatihlah untuk mengurangi bruxism dengan cara menjepitkan ujung lidah di antara gigi atas dan gigi bawah. Jika bruxism berkaitan dengan gangguan tidur, mulailah memperbaiki pola tidur sehari-hari. Lakukan pemeriksaan ke tim medis atau ke dokter gigi secara berkala jika merasakan gejala-gejala bruxism. Pada sebagian kasus, bruxism kronis bisa menyebabkan munculnya masalah baru seperti gigi menjadi patah, menjadi longgar, bahkan sampai terlepas. Di samping itu, ada beberapa komplikasi lain yang mungkin terjadi, yaitu antara lain gangguan pada telinga, gangguan pada rahang, gigi menjadi retak, longgar, bahkan menjadi copot. Radang sendi temporomandibular, nyeri pada beberapa titik di wajah, bentuk wajah berubah. Terima kasih teman-teman sudah subscribe dan like video ini, dan jangan lupa teman-teman share video ini agar kita menjadi orang yang bermanfaat untuk orang lain. Pesan Mas Bakti Channel pada teman-teman semua, rajinlah beribadah dan terus berbakti pada orang tua. Terima kasih.